Ayo maradai, maradai baa kataban padi nan masa takkan najuo ka mano badan oi badan nan kabateng gangda tiado kawan kawan maraso ibo marilah kaladang kaladang batan bawang da Allah sudah kini kaleng diguncang cabui ke dalam sarang angke batu pertamo bu angko bara iyo kini nanti bo si pengalah ambe di awa malintang iyo lana tarui nan kalancang kanan itu alamai iyo nana badendang angko ambe sana apa jalan surang si angko ambe situ tolong tandukan bu angko ambe situ tolong disilang berapat si danau Toba sampai orang bercinta-cinta bu ambe dua kini baru keluar si ambe dua yo di bari tando dicabui balia inilah dendangnya tadi hati iyo sana manjago inilah kamedan nan kegelit dua lah apa dua situ baru keluar lah apa dua situ di bari tando tampi pada dan tampi dan indang pada ada juo bu Allah dekati lakilah dekati angko 10 nan di bari tando angko 10 tolonglah dijago babuai udah babuai jiko lah lalo jiko lah lalo ya bijangan mato Allah dape kini kato sesuai dah anak daro kini jom marah pulai duo lah duo situ di bari tando bu duo tolonglah dijago ampolah bana adenailah gupalo iti adi dalam Allah kandang kurang namalah bana iyo nana mambao limo tigo di bari tando
bagato ulam pario bunyi kule cando badendang ya disambuang si batu kuncang lah malengko Siti Rohani lah bajoget yo si munah kayo 20 kini di baritando 20 alun lai sudi lah bacaka sing ojo macan samo lari udah masuk hutan karena singo ndak aturan 58 tolong disilang 58 ini kok tolong takdokan alun juwo dusana adonan ajan alam masak dusana nasi rang padang ya cubada bacampur randang lah tadanga apalah datang ondeh ama capek lah pulang ampe puluh tolong disilang ampe puluh alun lai manang